Belê temaşevanê hêja em dengê Botan li bakurê Botanê gundê Xirbiyê binya çiyayê Cûdiyê Mirada û milê me çepê jî çiyayê Bîxêr nizaxoga Bahdîna çend nêrîn û gotinên dayik û xwişk û birayê xwe em ê bisînî kerem kin em nêva gund bigerin temaşevanên hêja û delal. Dayika min navê te? Mexbîla. Dayika Mexbîla tu çawa yî, tu baş î? Te sax bin ser çavatî, xêrê Xwedê tî. Jiyana hewe çawa dimeşê, hûn çi halê hewe çi ye? Meşê dinyayê, koçeriyê, heywaniyê, zeraetê me. Yanî hûn çi karê dikî mesela jiyana hewe ser çi gevê dê? Ser heywaniyê ez çêlek bizin e. Yê te paz heye an çêlek hene? Xwedê me çêlek heye û nehde bizin heye. Nehde bizin hindik in wela. Ê va ne me. Hindik em ê bixî sed du sed bizin deqene ber bikeve. Bizin sorûn te. Em ê bijî malxwê malê bixin sed du sed bizin bila ber bikeve 10 bizin hindik in. Eşîra spêrtiya nav û deng bî zemangê her mal bi 1000 mihên we hebî ne weye qey. Mesref giran biye. Em hewt karî xwe kî. Erê Xwedê. Wey dî sadece paza yanî hûn çu îşê baxça filan nîn. Paz nîne. Em koçer bî ma pas hebî em çû bêrî em çû kêvar em çû gînyo. Hema ew bî. Karê me. Geyayên bihara yên hewe geyayên zozanên hewe çê dibiya navên wan geya tu ji me re bijî geyayê xwarinê yê çê dibiya. Giya pincar em bi pincar. Navê we ema yek û yek û tu navê. Kêvar bî rêvaz bî kereng reş bî kereng zer bî hemî tişt bî mend bî bêzar bî. Erê sox bî hema hemî pincar heb. Te ji bîr nekine hemî bîra te ne. Erê Xwedê siyabû te hindî pincar zozanê me hebî. Li kêlê. Em hin tovgê siyabû jî bibî wê dê biçînî bila ew jî heşîn bibe. Wela gêşî Xwedê şîn kî dê şîn be. Devlet tu her hebî spasiya te kî dayika me tu bibînî xêr û xweşî da. Hîn xêrê Xweda tî hîn ser çava tî. Dayê navê te bi xêr? Sosin. Sosin ser çava dayika Sosin tu çawa yî tu baş î? Ser û çav neyşe ser serê me ser çavê me hatina hewe dîtina hewe hîn ser serê me hatî. Tu sax bî. Heta here. Tu sax bî. Tu çi karê dikî tu çawa dimeşê jiyan? Karê me ha ege îşê me me bizinê heyî me çêlegên heyîn û em zeviyê xe zevî ge hebe em piçe tov tavêjînê gelera me ser wê çendê ye. Û wek dî jî îşê çolê nînin hêdî ewil keftolefta berê nînin. Hema di malê de ye em holê cagê xwe bi mijîliya xwe bi gorê bikîn û ha Xwedê keda me ev e. Tu niho yên nesîlên nuh zarokên xwe jî keçikên xwe bike tu di elimî nîva gora çêkirinê û sêko. Nakin ez gorî erê Xwedê. Nakin. Em ê feyazên xwe paqij kî û em ê temîzliga xwe bikî bes. Ev rojên tangî nedîtine holî ne weye lemo. No. Her dem holî xweşî dîtine lemo naçê. Erê Xwedê pana zemanê wan em gorî zemanê wan bî ew jî gorî zemanê xwe bin. Erê walla. Te bêya beyê kiriye xweştir bî an niho xweştir e? Ona ji berê ez gorî pana huzîr hebî, biratî hebî, cîranî hebî, mirovatî hebî, însanetî hebî. Xwedê bizna mirov mirî biya, çêlek mirov mirî biya, golga mirov Xwedê nehat firotinê ez gorî. Ew miqilgên bafon bîn, destiglî bîn, heskoyên dar bîn. Tê vêca kebaniya malê bigota de ev cîrana me ye. De ka herêkê heskogê di doa bikinê bidin cîranê xwe heqê cîranî heye. Yê dî şîva eyalê me ye. Erê tu ji Xwedê bawer bikî. Have tê bîra min. Niho Xwedê çêleka min bimire, Xwedê birayê min, cîranê min, tiyê min ji min mirad nabe. Ev ez êk jê me. Aha te ez vêca zanî. Aha Xwedê holê ye, zeman holê ye. Serpiyê çêleka jî te firoşî tu naçêkî. Bê mena îrî jî em firoşî. Ji xwe serpiyê çêleka mezin e têo sê çar mala dike ne were? Erê Xwedê. Tu her hebî dayika me tu rast dibêjî feqet ev misafirperwerlîga dîsa li Botanê de heye hemî deran nîne. Dîsa yanî vê dê bawer bike dikarin torbeyê a mala we de hebe dika bidin cîranê xwe hemîçka. Lê tişta ew misafirperwerlîga vê dê heyî metropola bajarên metropola ew kesinlikle nîne. Xwedê vêca ne baş e mirov pasnê xwe bike. Xwedê çend mêvan tên, cîran tên. Evên ha etar tên bêjin Xwedê rehma vî gundî wa hey. Ya va rêza gunda wa hey. Niho ya şehrî ne welê ye. Em çî va gundên beravê êk nabêje ku hoy şûşek çe an porînan. Şikirê Xwedê em tawe Xwedê kerem kirî. Ere welleh. Hemî mila. Milatê Botanê her demê dewlemend û misafirperwer e. Tu her hebî dayika min, tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Xwedê emrek salih bide heve, hîn ji wê de heta here, hîn ser serê min hatî û ser çavê min hatî, dîtina heve û hatina heve. Dayê navê te bi xêr? Fatma. Dayika Fatma tu çawa yî, tu baş î? Ser serê min Xwedê ji te razî be hema tu baş bî. Spasiya te dikim hatina te em gelek keyfxweş î. Ser çavê min hatî. Dayika Fatma holê tu pîşiya xwe fetkî heta kaniya Dêrebînê, çiyayê Bêxêr, ava Hêzil, Silopya rengîn, Binya çiyê cudiyê min re da. Maşallah cihê te gelek xweş e dayê. Em pê keyfxweş î. Bije tu ve çend sal e hûlî vê serengeha vî gundê û hûlî vê gundê xweş? Ve nêzîka 40 sala tê heba ya ne? 20 sal, se sal. Neyê dîna wî bîra min. Na ye. Xwedê silametiyê bide te. Bije tu çawa nî, tu baş î? Baş im şikir e Xwedê hema hîn sax bî. Em jî boş ye. Tu çi karê dikî? Jiyan hewe çawa dimeşî bêde? Xweda me çandiniya û kurek ji xwe re çin Êraqê ez gorî. Çi îş dî me em nakî. Em jî betalî hema li va erdin. Ji xwe Êraq jî pîşber e. Temaşevanê hêja Zaxoka Bahdîna tu vê de dengê zîde bilind bê pîşber seh dikî yanî. Em vî milê hîzilî ew jî milê. Zaxo em here me li vê de xwe tilavê. Me gele hej daweta seyrana dengbêjiya me. Dengê dihol û zirnê şûrê dihata here. Erê dalet hat here me xwe li ber tilavê. Zaten nêvbenga me û Zaxo ga Bahdîna daniho serkaniya ava hîzil e. Ava hîzil jî serkaniya wê zozanên hewetê. Zozana me me hêlza wê de dikir me hîr dikir me dikeland me dikir bîdona me diqeland û me dixwar ez gû. Dayika min me behsa hêzil kir diyay ew çû serkaniyê temaşevanên hêja. Ne wele qey? Ele serkanî jî ew me tê ji gundê me. Zozanên heve tê. Zozana me tê ele. Bije te berê wê de heve çi dikir û heve çi dixwar û heve çi tu beş me re behsa berê bikî. Dawarê me ser piştê bê zarokê me kiçik bî me dikir barê dawara de ez gûyî. Besta ve em çûyn û dihatî heta em çûyn. Pez bî, heywan bî, mirov bî, wey seyranê bî. Hemî tişî xweş. Malê spêrtiya bî, ha melayê we bî Xwedê. Erê wele, hezar mal bî bî li pêşiya hemiya nimêj dike. Zozana me xweş. Ev melo bî. Erê Quran. Tu jî jin seyda bî. Erê day. Xwedê li. Gotan te jin seyda. Erê day, kesî nabî min netil. Niho dibîjin çi? Na Xwedê niho, na ez mame li binê sîkê. Kesê. Bawer bike. Gava. Car ev dî, ev dî de. Ez behsa wan dikim. Ne waya? Bes me. Ê de başa dayika Fatma tu her hebî. Em ên ho bijî Seydo jî ka berê cim'e çawa bîn ho çawa ne. Gel spasiya te dikim, hatina te em keyfxweş ez gotim. Gel sax bî spasiya te dikî dayê. Seydoyê ezîz û delal. Dayika Fatma got zeman gê çemê Xecgê berê derya dema Seydo bang dida hezar mêrên spêrtiya pî nimîj dikira. Me nimîj dike. Me di cemaetê xwe dikir. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Mela Sabrî. Mela Sabrî. Em belê. Bawer bike birayê Mela Sabrî heçî temaşe bikî yên berê. Yên pêti bîra wa ew cemaetên tên hingê yê bê yê biqehirin jî. Erê wallah weye. Xwedê gelê me zikir û taet dikir û me bang didan û xelk hilweşa çi gava min bang dabiya Milet yek neqlê diqulipî mizgefta me de û em me nimêja xwe bi cemaet dikir û welî keyf û sirûr û em derketî dihatîn. Piştî hingê jî tifaqa me gelik û gelik hebî bo dînî jî bo siheta miletî jî. Tifaq êk bî. Xwedê hî pêtê tifaqê bide. Vêca Xwedê Teala hê tifaqê hê zêdetir bide me. Ev bêtifaqiya ketî nêvenga me de jî Xwedê Teala wê tifaqê hê zêdetir biratêkê şirîn sipasiya te dike ji wê de heta vê derê serkehniya hîzel heta vê derê. Tu her hebî. Ji nêvenga me û serkeniya hîzil çiyayê Cûdiyê Mirada ye. Cûdiyê Mirada ne û Tanîna Sindiya ye û diçe Kêla Memê. Diçe Kêla Memê. Binya Kêla Memê serkaniya hîzil e. Hîzil e. Ya li wê de ye erê xwe. Eyna em illeh li wê de bî em dihatîn û diçûyî ille sîpasya ez mela ez melayê cemî Spîrtî bî. Erê wana eşîra Spîrtî. Çend melayê Spîrtî ya çêbîne raqîbê te çênebîne ma? Xwedê gelik û gelik çêbîne. Çend çêbîne mesela? Xwedê seda jî zêdetir çêbîne. Erê wellahî no. Ew melayên ev niha seda zêdetir çê gerek hemî bêne te perwerdê bibîne. Bijî em miletê xwe re, xelqê xwe re em çawa çêkî, em çi bîjî wan nayên pirsa ji te nakin. Na ez binê wela yên ji berê pirsyar ji min dikin lê niho êk car nîne erê xwedê. Ê car niho pirsyar nemaya. Maya ketiye ser evên sixte ew ketîn vê dinya heye de çimî pêxemberê xwedê 632 de behsa me alimên vî zemanê hey kirîne. Erê wala. Vica Xwedê Teala bi rehma xwe bê me û em sîpasiya te dikî ji wê de heta serkehniya Hîzil em gelî memnûn î ji hatina te re. Em her em her sîpasiya te dikî. Her bijî Kurdistan, her bijî Kurdistan. Tu sax bî, tu her hebî. Em spasiya te dikî. Tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te mama. Gelê memnûn, xêr û selamet ser serê min biçî vê de heta vê de. Sax bî. Serkeniya hîzil heta vê dê silûk ya eyo. Sax bî. Kom ne bide? Güzel. Nav çi bî? Güzel. Güzel. Temaşevanên hêja navê dayik xwişka me Güzel e. Kurdî jî spehî û delal e. Bica xwişka spehî û delal û güzel. Ev navê xerîb û enteresan û taze û spehî kêl te kiriye holî? Wala pîrga min li min kiriye. Wey Xwedê Teala cihê pîrga te bixe cinet, wekî navê te kiriye güzel. Xaleta min gel law bî lê min neda bi xaleta xwe ve. Belê. Navê xaleta xwe li te kiriye. Belê. Navê güzel bî. Bija Rebî got bila navê vê güzel be. Xwişka min navê te jî güzel, navê te li dinyayê be. Tu her hebî. Razî be Xwedê hebe bela ke hîn ser çavê xwe xwe hatî. Em hemî xwe û birayê êkî. Tu derê hefs û zêndiyana vekî, tu destê dê weleda bigihînî yekû de. Amîn ya Rabbî. Tu xweşîgê bixî vê dinyayê înşallah. Bica tu çi karê dikî, tu vî gundê de çi jiyan heye çawa dimeşê belê. Xwedê vî gundî de min çêlegên heyîn û di sê bizinin û ez sihara diberdim digihînim garanê û. Garan heye, gavanê hewe heye. Gavanê me ji Hûsiyan hatî û. Hûsiyan. Erê Xwedê. Hûsiyan maşallah Herekûla Mîra gelê dûr e jî hatî. Erê Xwedê dûr e. Wê dî ji xeynî pazî Kor û borên malê tu tenê dikî an zor û berdest te hene bî? Çend meyt hebe û enanê xwe sêlgê dipêjim carna û carna li tanîrê didim û hema çi îşê hebe. Tu dikî yan? Erê wele. Min jî ser ewa xwe mezinê vê aîle hebî û mezinê spêrtiya bî û welê cargê kurê wî birîndar bibî kurê xwe gorî spêrtiya kiribî şingê ve hûle bopîrê min navê xwe daye û mezinê spêrtiya ne yê aîle xwe rehmeta Xwedê lê biçûye miriyê me hemiya biçûye rehmetê jî niho vêca kurê wî ye. Dewlet tu her hebî di xwişka me Xwedê tifaqê û huzîrê bide hewe û tu bimînî xêrê xweşî de û xatirê te. Xwe xwe hatî ser serê min hatî xêrê Xwedê hatî rînin tişkê bixwen û Tu sax bî tu her hebî. Çi malbatên eşiyê spêrtî em dibînî heç ku malbata me. Hûn her hebî spasî hewe. Xwe birayê kîn hûn ser çava hatîn û xêrê Xwedê hatîn. Xwişka min Xwedê quwetê bide te. Rehmet lê bû te ser çava. Çawa yê tu baş î şila? Wala saxbî ser çavan jî xêra te yîn baş î şila. Saxbî spasê te kir. Rastî em neguhîn te. Heta em hatî te nanê xwe jî xilas kî. Qusirê efû kin me jî nezanî li bêdê nan me gozê ev kira. Saxbî destê te saxbî temaşevanên hêja xwişka min nanê xwe yê tanûrê çêkiriye. Hûn dibînîn dîmena da nanê tanûrê germ. Xwezî biya nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja. Hûn bihata vê demê nanê tanûrê bide hewe. Çêkirina nanê tanûrê zehmet e, ne zehmet e, mû çawa çêke? Xwe tu ji xwe bizane ne zehmet e lê te dî nezanî gelek zehmet e. Baş e. Çêkirina wê xweş e, ji te re rehet e. Ji min re xwe re rehet e nizanim e xweş e. Tu ji vê dê yan tu ji derdê hatî? Wala siyo vê dê me. Belê. Her dem vê dê yan. Genim jî yê vî gundê ye ji xwe. Genim jî me xwe xwe ye, em xwe xwe diçînî kî ort pê jî. Tu diçî cana çandina genim hûn naçî zaten bîçer û dertînî zaten. Ew in, jinik naçin, bîçer. Wê di jiyana te roja min çawa dibûrî mesela gunda tu îro roja te mesela çawa bûrî? Wala gelek xweş bû. Te çi û çi kir mesela? Mêro, min çi mala xwe lêk da, zarokê xwe lêk da, nerekî ne mayê tevê. Ev e jinanê jin dikiya min e neyê min e, satî me min ji re pehtiye. Tu zîrekî tu alî gundî û cîrana jî dikî. Belê ez alî gundî jî dikim, alî cîrana jî dikim. Te sax bi tu her hebî. Ser çava. Mala me li Cizîrê ye, hene tu nizî me min tu alî me nanê me jî çêke. Eger biya ser çavê xwe. Ama alî me bike rojê em jî alî te bike. Yani em ne welî nefsa mezin turî ne em bijî were nanê me çêke ew tişt nîne. O welê me ew muhtacî me be em hazir î. Tu her hebî xwişka me. Tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Xêrê hîjî xêrê silamet û ser çavatî. Xêrê Xwedê çi. Temaşevanên hêja hîjî em digerên nêva gund wey hûn dibînîn momo pazê wî jî heye bexkê wî jî heye. Temaşevanê hêja momo nika bi pêşiya niho 10 sala zimanê wî felç bûye nikare baxîbe. Berxikê wî jî gelê spehî ye. Xwedê wekîlekî ev berxê hem wê bibe çemê Xecgê, zozanên eşîra Spêrtiya û çiqa wada xweş in. Heçî ew zozan dîtîn zanin çiqa xweş in. Yê nedîtî jî em çi bî jî boş e. Navê te bi xêr? Hacî Xurşîd. Hacî Xurşîd Xwedê heca te qebîl kir. Xwe tu çawa yî tu baş î şila? Xwedê min nasîbê te bî. Wellahî hezar car şikir e Xwedê. Em tewa Xwedê kerem kiriye. Hacî Xurşîd Xwedê emrê zîdetir bide te. Emrê te biye çend? Xwedê emrê min 63 ye. 63. Belê. Şiwe qet bîra te nayê tu Xwedê dayî? Na wala bîra min nayê Xwedê heta. Bîra me kes nayê zaten. Kesê nayê. Ha. Rast e. Birayê Hecî Xurşîd emrê te yê şirîn bûyî 63 sal, 65 sal emr te kirî. Te jiyana xwe de te çi îş kira, te çi kar dikira? Ji me re behsa berê bikî. Xwedê me şivonî kir, me koçerî kir, em çûn zûzana, em tatîn û miletê me miletek bêzerar e û miletek şereflî ye û miletek camêr in û Kesê ku zinda xweş miletê me nîne û eşîra me û çewra me a me. Her dem tu çi zûzana yanî? Naxê her dem ev em momên min û mala me ayla me gundê me hemî çûn zûzana em moy deştê ser dexlê ez û bayê xwe û kivleta xwe û diya xwe û zorûkê xwe moy me zeraeta xwe didiriyo heta payîza ew tota me serferaz. Me pîta pazê xwe hazir dikir ya mirov bo dexil me çandinî dikir. Dema ew dexil hewe diçandin zaten hingê traktor tune bîn pî hespo bî pî go bî ne waya. Dewara me dikir Mihemedê Zer ah cotê dewara me dikir. Bica ew cotê dewara dema hewe dikir Tu ji me re behsa hingê bikî, zehmetiyên hingê. Ew zehmetê hewe dîtan, hewe çawa çêdikira mamo? Xwedê cûtê dewra me dike, rojê sê çar neqla jî me dixwe, hema her em çok birsî bî, rastî. Hingê hûn diwesta. Em hûn têr nedixwe. Hindê heylê însanî xweş bî, wicûda însanî, siheta însanî xweş bî, saygî hebî, hurmet hebî. من و تماشای شرمت کردن و راسته. بعد تره بگور ترازنو که سلام کتا نه به کاش کی با تیا کاف چی گیه. Ew hejîkirin û sevgiya hingê nihû nîne. توش بره او نون نما نو دنیا همی بیا برای منفعت خواه محمد ازا. بله والله راسته مام حاجی خورشید والله راسته. بس هنگه هوا مثلا دما گنم خواه دبرا سر بین دره هوا پی چی گرده کرا؟ که کو ما گرم خواه پیدوس کو ما دریو ما پولاید کرد ما گرم خواه پیش شخرا و هستر و ما کشو بدرو و جو جنجره هبی دور بی گرومه وای تاورو پی و بی کت نبو پنجره دست و وای پیش عربتو گرتنی پی وایسی ما گریج دو پی دو هسترو زارا حتی بام سر جنجره دوری قوش قوش قش هر ماتینو خوری او قش مثلا 20 عربه قش همی مات کن گرک ما ولی پی چور تو سرک یا قوش قوش ما تونی خوری و ولی ما نقل گت که پلم ما پوش وادو نقلو حتی خلوص بیش دوره بیدر نیو بیدره ما بی قوش قوش دیستو هاوی این نقلت که کوای نیکو بی کو دون. ساخ بی ام سپاسیاتت که تو ببینی خیر و خورشید حاجی خورشید تو هر هر برای خواه هیچ تو بی هیچ هر ساخ بی هر سرفراز بی و نبود دنگ هوا دنیا ده هبه و ام گل هش پرغراماتت که تو هاتی ام هر هوا ببینی انشالله یا خنده. بی سپاسیاتت که تو هر هر حاجی خورشید گل صاحبی ام سپاسیاتت. سلام. صاحبی سپاس. دو نوبت بخیر. حاجی بدري. ماشاءالله همه حاجی نه امتنه نچونه حاجی. خدا حاجی ببی انشالله. تو گل صاحبی. خدا دا ببلا که. هر هبی دویکو حاجی بده جیانت چونه چه جیان دمشه. زانی الصحة به بالصحة اف نه دویکو محد تا ایرو من خوشید بار که حوالی گازن دو نکزید. خود همه حال اف دنیا بورت هم کرتت کی بچ. من دنیا خونیه شوه. خدا هم هم جيت بيجي خدا هذا ايفور ود بالسحور. ما روزا ما ايرو حتى ما ايرو دنيا ديتي خلاص شو ما تشتش بش فانا ديتي. انا والله. سالم بوری چوا بوری. بوري جي ما جال تعب وشغل ديتو ولا خوش بي. چه زوزانا دایکا حاجی؟ چون زان ما هدگاه خود دا پشت خواهد چون از زوزانا مثلا مهینات کشام دریا مالا و چوی و ما مال خود دانی ما مال خود راستت کردن و و ام چوی ما دست گوزاری خود ام چوی شیب دارم تاتی ام علیه گر هاتی بی ما فل عیش خود کرو کیفا ما هبی نه چه کیف نینی چه او دینینی خم و خیالن همی قهرن همی خوده آره خودم من پشتی لیت که هولا من پشتی ونت خوام آی رو خودم نکاری تازه زوری خواه چو وقت چو. ما برای جانی بیروتا ما تو بلکی قهران دشی تو از لیبون خوش صد خواست دایکم. نه لا از خلا متم از گو. استغفر الله دایکم وين ام قال ما كيف خوشي او هوا ام جي همي دو دوتين اكي ام خوبران اكي نو خدا تعالى خوشي بخف دنیای چه دیدی؟ تو گل صابی حاجی بدره تو ببینی خیر خوشی دا و خاطرته. سر جواب من و سر سر من هاتی. برو نوبت بخیر. او ما عمره. برو عمر تو چوی تو باشی شلا. سر من و سرچاو من تو جلب خیر و سلامت هاتی تو سرچاو هاتی محمد. صحبتش جوی من سری سپیکر بی گنده هدو. جیانا گند سر چیگه توش مرا بحثا گند بکی هون چه دخوین هون چه دچینین هون چه چتین هون چه پیدینه. جیانا گند هو ویگاو سر چاندنیه سر بیستانیه سر باشور کردستانیه سر ویتشتیه. و الحمدلله باش اتفاقا مجی هیا ام گندی همی مروفه کین و ام باشین و الحمدلله گندی باشه که ماسین مجی افتشت ما مختار مجی گله باشه گله کرمه هاتیه گله تشت بومه چه کرینه قلوزیون ما چه کرینه افتشت مشتی هجمره چه کرینه ری و ری بار ما قوم کرینه باش الحمدلله هر تشت ما باش الحمدلله اتفاقا مجی گله تازه او جی عبد کریم احمد صوفی ام مزنوی گندی ام همیشه مروفه وینه ام چه تشتا بیشه ما ام بیاوید کین بو ما چه بیشه ام وی حرکتت کین بیویشی تشتا نه نه وی بد نه وی اویدیوی بد ام نابیشین ام هر بیوی تشتا نباش ناکین الحمدلله باشه یعنی محمد. Xwedê Teala ji hemê tiştê pêti huzûrê bide hewe. Xwedê ji te razî be, tu serçava hatî, ser serê me hatî. Gelek memnûn tu serçava hatî Mihemed. Tu xwe çi kar dikî, tu xwe xwe? Wellahî ez û xwe me heywan meywanî ve me filanî ve me bi dorê îşê malê ve me yê bîstanî ve me. Ema îş ev e yanî koçerî me eynî miqamê koçerî me dikir. Mesela tu hemê îşa kî heywana jî û bîstan jî û yê malê jî ne weye. Tu zanî min çalışkanî tu ne weye me garîban û belengaz î. Rêncberî em însanê rêncberî. Em însanê rêncberî em însanê gundî ne. Çi hebe çawa ew ê dî bibit em welê dewam dikê em ji xwe re pêk tînê. Belê. Tu her hevî bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser çavê min tu gelek bi xêr hatî gelek memnûn. Ser çava hatî. Gelek xêr hatî. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan li bakurê Botanê gundê Xirbigê binyat çiyê Cûdiyê Mirada pîşberê me jî çiyayê Bîxêr Zaxoga Bahdîna çend nêrîn û gotinên dayik û xwişk û birayê xwe em ê vî gundê bistînî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Silêmanê Şirnexî. Eslê xwe ez Şirnexî me, eman Xwedê ez ji gundê Nemîrneh Cêma Rengîn Xwedê da me hatîme dayikê. Ev e çend sal ge em çûyî Silopya. Tu çi karê dikî tu çi îşê? Xwedê karê me ji berê min avdanî dikir û paletî dikir û Keroxî, meroxî, îro bîye mewsîmê mesela em kezaxê dikîn. Keza xwe dehlo û ew ê diyo û buxçe giyê me heye em çû wê dê ji xwe re hinor minora çinîn û çêdikîn û bacan û bîber û em tînî dixwîn û îro xwedê îşê me hemû ew e. Malime ez jî extiyar bibê hêdî ez nikarim îşê merê û xurtî ew ê dê bikim û Egî comêrê wey te bê dewet ci çêbe em hê baş e yanî dengê me hê baş e em cano dengbêjê ji xwe re dikîn comê hin destê xwe ni me ve bikin. Ji xwe em ni dengbêjiyê digerin ve îro dengbêjê me jî qedo temaşevanên hêja çend gav dê em ê niho Guhê xwe bidî dengê te ka xweş e an ne xweş e. Em birayê xwe jî holê ev şol û şopkê botanî li xwe kirî, holê li vê xewn û rewşa wî. Em ê bipirsî ka çi yek e, ka çi camêr e. Mamo tu xwe bidî naskirin? Ez Hemîdê Gerdenê me, em ji miletê Spêrtî ne. Serçava eşîra Spêrtî ya Silopya de dewlemend û pîroz in yanî eşîrê mezin e û gelg in jî yanî. Belê zehf in. Silopya de pitirê miletê me Ji xwe em sê gund li vê dê ne, em xwerî xwerî spêrtî ne. Em hûlê rêzî li vê dirî û li Tilqebînê jî hene, Bosorînê jî hene spêrtî. Çend gundê spêrtî ya Silopya hene? Spêrtî yê xwerî xwerî em sê gund î. Feqet Tilqebîn hema hema bêje nîvê pitir belgî spêrtî bin. Ve çend sal e hûn hatîn vê dê? Heve dev ji çemê Xecgê, berê derya, Serkaniya, Hîzil Berdoyê hûn hatî hêra? Ewil koçer bî. Hêj zemanê berê de ka kî zemanî bopîrên me ev milkê he kirîne ji me re. Kirîne zivistana li here em di kona de bîn, hovîna em çûyn zozana Kêla Memê, Çemê Xecgê, Gerhozanê, Berê Derya, Barîkanê, Mixelê ga ev hûlê zozanên me ne. Û em çûn wê dirê, eşîra Spêrtê jî wek te gotî zehf bîn. Me ewil zozanê xwe diçêrandin. Vêca hinin man li wê dirê, hinê jî evroz çûn nêv Mamxura, nêv Jîrga, nêv Gewda, çûn ser wa zozanên wa jî. Em xwe xwe jî sala ez zarok bîm, sala 1963 em çûyî berê Hulî em hewiyê Hesenê Emer bî, Îzvê Resûl bî, Temerê Şehbaz bî, ev mezinên Mamxura bî em ser zozanê wa bî. Sala 1930 63. Sala 1964 em çûyîn wala Xurê. Ser zozana Cemîlê Îsiv û Mihemedê Elû ew jî mamxuran ewrekî bîn. Ew mezinê wê dirê bîn. Sala 1965 ê em û mala Hecî Evdirehman Babê Lewntayşon, Lewntayşon mezinê me bî. Em çûyî cardî nê mamxura Mîrza Şemê em cardî hewiyê Hesen Axa û Temerê Şehbaz û wa bî. Sala 1966 ê em cardî çûyî nola xurê ni Cemîlê Îsiv, rehmeta Xwedê lê be, par pêrar emrê Xwedê kir. Ji hazira zêde nedike zelamê gele değerlî bî. Gele însanê çad menteqayî de gele guhê xwe didayê. Tu sax bî, spasî te dike, hûn her hebî, her dem xêrê xweşiyê de. Te razî be, hîn ser serê me hatî. Başqa gotinê te hebe tu dikarî. Tu sax bî, em spasî te dikî. Me got ev dengbîj heme ye tu hîn neçûyî. Çend kilam bila ji temaşevanan re bije. Bije ez tu xweş hevdu safî kî. Birat ben keyfo te xwe. Ser her du çavê min hatî û tê kî kilamê bijî estafirla û kerem ke. Mirov bikî xulamê Xolê xwe me. Tu sa estağfirullah kerem ke. Şahîno û heymana me yên heymana bavê me Şahîne lê Ê herê şahîno ma li xiraba tu dînî tu nedînî Ey lê tu ê siwarê canîka bo şeşînî Tu ne min dixwazî ne min direvînî Ey lê tu ê wî şîrê heştîn ser serê min dihejînî Şahîno ma li xiraba ma tu melekê mewtê yî Ê hey hayê. Ê ho. Wey belê baba te rehkê me bistînî lê. Hey mala min, hey mala min. Ay lê ke deraste dilê me şahîne lê Ê herê şahîno ma li xiraba tu deynakî tu deynakî Ey lê tu ê şixulgê hêvta gêr mala bavê xwe denakî. Ma tu nizane xtigê me û kê çi qe giran e. Hey hayê ê ho Wey belê baba tu eşkî peyda kî lê Hey mala min hey mala min Û heymana bavê me şahîne lê. Navê te bi xêr? Rihana. Dayika Rihan, Binya çiyê Cudiyê Mirado, wey Rihangê, te bîra mi dayika Rihan gundê Hesana anî. Ew çûye ser dilovaniya xwe, rehmeta Xwedê lî bê navê wê jî Rihan bî. Vêca dayika Rihan, tu vî werîsê tu çawa çêdikî, tu çend roja lê didî? Belê. Wala lê bi mezê rojê de xilas ke ez bûyî. Lê hema em xwe pê mijîl kî. Hava du roje me ev çendê hûnandî. Maşallah wala tu jî hatiyê. Bawer bike werîs eve çend sale dayika Rihan el Botanê digerê ji min re bibî derd yekî werîsa çêkê yek tema çêkê ez bibînê ve me dayika xwe Rihan vê de dît. Gundê Xirbgê binya çê cudiyê min re da ne waya? Belê. Hewe hewe ço behsa berê bike ji me re. Beroj berê. Belê. Zemanê em koçer. Belê dayê. Deh dewarên vê malê hebîn. Belê. Me werîs biharo me de serê dewarê me werîs vija reş û sor û spî û hemî rengo me tûnan. Belê. Bo dewarên hest. Payîza dîsa heta sala diga paştir dîsa werîsê me qetoy bû me dîsa dest pê dikir me tûn. Hema her te çêt kirin. Her me çêt kirin. Ma ne pêşeş bira bîn û. Belê dayê. Xwedem şeq xwe netadî derê. Ev xwezgahan gelek xwezî li vê rehetiyê. Konên çarstûn jî tayên wa derzî hemî te çêkirine? Belê belê belê. Ta û merş û têr û. Hemî te xwe. Hemî tişt jina çê dikir. Tu ji me re behsa berê bikî. Gelê dema tu çemê Xecgê, Beyê Derya, Gosinê, ez gelê zûzanê heve digerê. Tu ji me re behsa hingê bikî, jiyana hingê. Jiyan, em bêrîvan bî, ya bêrîvan bêrîvan bî, ya kêvarî kêvarî bî, ya nanpêj nanpêj bî. Heft xwezga li wê zehmetî ne xwezî li vê nehmet em rîniştî va xaniya, va qesra bi. Xwezga wî konî, ew konê pelate ne xwezî li vê rehetî. Eh. Ya meşke meşka xwe dike ya. Ya kêvarî kêvarî bî, ya bêrîvan bêrîvan bî. Em çûyî bêriyê, me danê seharê. Me dan seharê xwe xira dikir û me li kîska dikir û Me bin ber dikir heta êvara min li çolê bî. Me êvara pazê xwe dido dan êvariyê xwe me dikir meşka de me li kerên xwe dikir û em totîn. Û hişê me ev bî ma tiştekî dî hebî Xwedê. Panîrê te, nîvişkê te, hingiv yên hewa hewa mêşên hewa jî hebî hingî hewa çêkir. Hûn nîzîngî hûn nîzîngî hûz û mêhrê bî min got belkî. Rehmetka xeska me çû hûz û mêhrê. Hingî vî dikirî tîno dikir eyarê de me eyar xweş dikir me dikir eyarê de me tîno bû mêvano. Wela min panîrê hingivî de panîrên eyaro min dîtiye lê hingiviyên eyaro de ez nigo nidayika xwe rihan seh dikim. Me hinî tu hilnî tu dane. Helî bê? Hindî me me xweşî şwê xesikê dît. Rehmeta Xwedê lê be. Xwedê efû kî înşallah. Navê wê xêr? Nometa Mihemed. Gerdana Fariz bî. Gerden bî gerden. Navê gerden. Belê. Tu her hebî de. Cenneta xweş wê kî şalê me gîno me ta Mihemed hemî. Û tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Xwedê axê tu hîç ser serê min hatî, hîç ser çavê min hatî. Dayika min navê te? Menîce. Menîce? Belê. Dayika min vî navê xwedî enteresan û değişik. Manejer mesela manejer berpirsiya yê stranbîjgê bi dibêje manejerê min baxîve. Bêje xwedî ev navê manejer em ê dergîşkî navê te. Zanî pîrika min navê diya wê Menîco bî. Hema bêje xwedê ez dem gola de navê neviyê min Menîco bi. Ev bêje ez nizam min ne diviya ji ma welê got. Em ê navê te dergîşkî. Bo navê ez a pîr bî dê dergîş nabe. Hema Bawer bike em ê navê te navê dê xweş te min. Na xwedê hema nav dê. Tu ma tu ne eşîra spêrtiyayî. Bele esil de ne ne ez spêrtî me ez ahlê gunda me li îro em Tu ji kî gundê yî? Xwedê ev gundê heye jûriyê ser me re Gulya. Gulya. Ma ne gundê ser te re temaşevanê hêja gundê beze tu kuçikê bo bijî tu destê çepê jî kuçikê bo bijî biçi gundê te. Çi nezanî bijî ka Paris e, ka Los Angeles e, ka New York e, ka Amerîka ne. Ne gundê pîşve wî milê doleye gundê te mî. Ne koşkî kera navî. No welî nebije gund xweş em em ya nexweş nabijî. Na na wê welê hatî. Em ya nexweş nabijî ferqa me wê dê nake. Em her du gund jî şev du. Ferqa kesê nake înşallah Xwedê selamet. Mijo berê tu çi çemê Xecgê berê derya Gosinê tu çi. Bana ji xwe em keçînî li va dera bî lê piştî em zewicîn em salkê gula min hala xurê min nezanî ewa wet got salkê em çon gotin eva heye gundê behsê xeberê ew yê kû de bî Hemîd Jîrîkyo no ne Jîrîkyo bî. Koçe te ve ve ne ne qira reş dara qira reş. Teşbih. Şînê dizozanên zêwgiyan e ana. Erê eyn em çi zanê zêwgiyan. Tu çûyî zozan. Em çûne devekî dî em man kêlê. Pênc beriye dara pênc şeş sala em la çar sala man kîm derê derya. Piştî em hom çar sal. Bêje ew zozan xweş bîn û nexweş. Wala xweş bî bana xweş bî. Bêje navê te tu hatî deştê. Em bixî deştê navê zelama deştê. Bêje bila navê te zozan bi. Na de navê min dema menî cave eynen navê de gîş nakim xwedê te bihêle. Em ser esilê bab û bapîra naçin. Xwişka min ma me çi ji bab û bapîra kiriye bila navê te zozan bi. Na xwedê navê min de menî cave eynen. Em hev nakî bawer bike em ê pîmê ku didanî hevdu îro. Ma me esilê xwe em dakin. Nav ew e nav xwedê ew kê nasîbê min nav menî cave. Dayika min bila zozan bi. Na xwedê te bihêle zozan ez dîna çi zozan im ez dînika çi zozan im. Ma heçî bi çi zozan e lazim e navê wê. Çon zozan ez nava dikin zozan. Erê wala. Bawer bike me çi nav kê kirî qebîl kiriye zozan. Xwedê navê te çi be em ê bijî zozan de bila dayika zozan. Tu her hebî dayê ko Zozan vêca te mêkpit sêkpit te mêkpit ke te çêtkira. Wala me dikuta me pê distorî têra me dikirin têra de wanegê têr bî ne kîsik bîn. Me dikir têra de me deyna ser rast têrka heta car bihara payîza me çêdikir. Ev jin me min çûyî ne mîdî nikarin bikin. Ev keçikên me ne neviyên me ne ev keçan me ev neviyên me ne ev jî bila ji xwe re dê çêkin. Tu wa di elimîn. A dê di elimîn vê jî hindikê çêdikin. Mesela çêkirina wê çawa ne çêkirina wê ne? Dê kutin û dê hişkin. Me kînok dê dê bi lê kin û dem bêjin git. Ev ê bi savo yê bi meyre. Kutilka yê kutilka. Yê kutilka. Yê kutilka be. Me yê meyra jî heye û yê savarî jî heye û li ev din ho bo kutilka dan hêr kem jî. Ev sadece ji kutilka re. A ma dê bo tiştê wesa be. Min dê kutin û çêkin û dê hişkin û me kînok dê dê lê kin û. O dê bija çêkin. Ê de tu sax bî xwişka Zozan. Tu bibînî xêrê xweşî de xwişka Zozan. Tu her hebê xwişka Zozan. Xwedê emr salih bide te. Bel temaşevan hêjem dengê botan îro gundê Xirbiyê pîşbêza xoga Bahdîna berava Hîzil em hatine dawiya bernama xwe. Pêşe rojê de gundê diyê ci da Zozanê diyê ci da em dîsa pîşbeyê hene mêvanê mala hewe ne silam û rêj here xatirê hewe.